And God bless. Let's go, mangita taglain. Thank you guys. Ba. Nga mahibalik pa ang kagahapon tabisan pa ug ako gikalimtan na. Sing. Bisan pa lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higog. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan. Ang kahimtang mo lahi ra gyud sa ako pa ang kauban mo. Sa iyang kiliran pagkamalipayon mo ug ako ania naghandom nga baligon mo. Bisan pa ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon, basta malipay ka ang tanan akong nawaton. Hangtod karon ako minglaog ng gihapon, nga moabot ang panahon na imong baligon. Bisan pa, bisan pa, bisan pa, bisan pa, ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa ug kasakit lang ang maangkon, basta't malipay ka ang tanan akong dawaton. Daghang salamat. Uy, kasayo ba nato nagmaoy? Actually, nag-prepare ko tulo ka kanta. Are you ready to hear my next two songs? Okay pa ba? Alright, here's something from Celine Dion. Hinaut nga ganahan mo niya akong version. Take me back into the arms of love. Need me like you did before. Touch me once again and remember when there was no one that you wanted more. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. You will
just before I sing my last song, no? Actually, kaniya ako mga gi-prepare nga kanta karon. Mga special requests ni. Oga, sa upat na ho katuig na nahimong part sa Sugat Kabanhawan or Sugat sa Minglanilla, pirmi na gini silang gipang request sa ako. And I'm so glad, I'm very happy nga ma-part gyud kada tuig, no? So pakpakan po nato ang tanan nga nag-organize, nag-compose ani nga event. Salamat kaayo sa pirmi pag-consider sa ako. Oga, gusto po ko magpasalamat, kinasing-kasing na kong pasalamat sa ato ang pinalanggang mayor, Mayor Rajiv Enad, and his wife, Madam Leslyn Enad, daghan kayong salamat. Our Vice Mayor Elanito Peña, our municipal councilors, our department heads, Tita Shawi Lastimosa, MDC Productions, headed by Sir Marvin Cayo. Daghan kay salamat, Sir Marvin. Oga, I'd like to specially dedicate this very special song to you, sir. O ginaot nga, okay ra ba? Makanaog ba ko, sir? Pwede ra ko munaog? O makikanta sa ato ang Minglanilla Hanons. Okay ra ba? Makantahan ta mo diri na side, ma'am? Okay ra kaayo? Kana ba kay murag ako naman kung usa dito sa stage. Alright. Hello, shout out po di ay naa ko mga present diri nga among mga J-Meals ni JM De La Serna o Marielsters nako. Thank you very much. Alright. Usa ni sa ako mga gikanta sa tawag ng Tanghalan Season 1 and mangayo ko gamay nga tabang lang or participation sa atong audience. Okay ba? I'm sure kay ba maning kantaha, so kusganin ninyo mga tingog. Alright, let's sing! Pangarap kong makita kang naglalaro sa buwan. Inalay mo sa akin ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lasing himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na. Come on, Asa! That's right. Isa man diri ang kaya mo kantaan din second verse. Ayaw dagan, sir! Let's sing. Pangarap ko'y makita liwanag ng... Isa chorus lang, sir. Okay, chorus. Naglalapit sa'yo mga mata. How about this side? Di mahagilap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang. Lord, sir. Himala, kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit na isang himala. Isang himala. Isang himala. Isang himala. Isang himala. Ako sa langit na isang himala. Thank you so much for singing with me. Pakpakan natin sa kanimong name. Ayana Ramirez. Arita sa tuga, be.
Gusto mo mukanta si Ayana? Tama ba? Ayana Ramirez. Mura ramig naglakaw dira sa kuano. Pero tell us more about yourself, Ayana. Hi everyone, my name is Diana Ramirez, SK Counselor of Barangay V2. I-shout out imuhang kuan, imuhang barangay. Shout out to my ex. Naulaw na naman siya. But thank you so much for singing with me. Daghang salamat, everyone! Mayong gabi. Friends, let's give a big round of applause to Mariel Montiliano. Ladies and gentlemen, please welcome back to serenade all of us once again, the pop pristine Mariel Monteliano. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Ni hindi makatingin. Sana'y huwag mo lang itong palipasin at subukang lutasin sa mga sinabi mo na ibang nararapat sa akin na tunay ko mamahalin. Sing. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo natama ito. Pag-ibig ko handa ibigay kahit pagkalayan mo. At sa gabi, sinong tutuloy sa'yo? At sa umaga, ang hangin ang hahaplos sa'yo. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama ito. Pag-ibig kong handa ibigay kahit pagkalayan mo. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama ito. Pag-ibig kong handa ibigay kahit pagkalayan mo. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama ito. Pag-ibig kong handa ibigay kahit pagkalayan mo. Mana. Charot. Alright. Okay, the next set of songs that I'm going to sing ay mga yun nasag ko gamay nga participation kay medyo taas-taas man eh. Alright. Okay lang ba? Muna ako kay manaman ko dito ganina ari na sa pikas. I am down to my last song. Once again, daghan kay salamat for making me part of Sugat sa Minggaliliya 2025. Okay ba? Natrin na pita? Alright, let's sing. Hello, ma'am, sir. So, yan na to. Wala po. Alright. Hey! Anyone know the song? In this side?
Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power. Yeah. Some people live just to play the game. Maulaw man, sister. Some people think that our physical things define what's within. And I've been there before, but that life's so full of a superficial. Let's go. People want to know that I just want nothing at all. If feeling you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, some just when everything means nothing. If I ain't got you, yeah. How much? Salamat for a fountain. Ay, sa tasto nga. The promise is forever young. Some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and what good would it be with no one to share, with no one who truly cares for me? How about everyone now? Some people, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I got you, baby. Some people want diamond rings, but some just want everything. But everything means nothing if I ain't got you, you, you. If it ain't you, baby, if I got it, you, baby. Some people want diamond rings, but some just want everything. But everything means nothing if I ain't got you. Yeah, yeah. If I ain't got you with me, baby. Oh, so nothing in this whole world don't mean a thing if I ain't got you with me, baby. Daghang salamat! Thank you very much, Marielle Montellano.